8 para Marcelo Paladeros, 15 Jorge. Nelson Aedo Valdés, informó ABC.